Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikuti dan kunjungi channel YouTube Molizul Akbar Nat. Subscribe, like, share, komen. Tidak menjaga di ateueh wudhu kecuali oleh ureuëng Islam. Makna jih, meunyoe ureuëng hana jaga wudhu, hana Islam. Makna kecuali ureuëng Islam, ureuëng Islam yang sempurna Islamnya, yang selalu menjaga wudhu. Geuyue awali deungon siwak. Nyoe pih le tanyoe hana tapeureumeun lé, watée dateueng wudhu hana tasiwak. Yue gohlom wudhu pakai siwak lé. Siwak leubeh gét pakai kayée arak. Kayée arak nyoe biasa meunyoe ureuëng woe haji na geupuwoe-puwoe. Lawét nyoe hana lé ureuëng nyang umrah. Nah, nyoe lagée nyoe kayée arak. Kayée arak kon arak basa Aceh. Syajaratul arak. Jih bak na meu-urat-urat. Meu-urat-urat lam tanoh, ikoh bak nyan ipeubloe teut. Nyoe biasa ipeubloe sikrek kayée siwak, biasa daerah Padum 10. Ha, 10 na 5.000. Cara pakai siwak, nyang meunoe cara pakai siwak. Phon, nyoe nyang sunnah nyang geuajarkan lé Rasulullah. Lhée neuk aneuk jaroe nyoe peuduek di ateueh. Dua neuk jaroe ibu jari dan kelingking peuduek di bawah. Nyang meunoe cara. Siwak harus sejengkal. Ha, sejengkal siwak. Hanjeuet paneuk. Hanjeuet ubé jungké igoe. Jadi siwak sejengkal, cara mat jih nyang lagée nyoe, lhée neuk aneuk jaroe i ateueh, dua neuk iyup. Peuduek bak teungoh. Lheueh peuduek bak teungoh, geser keu kanan, blah igoe rot ateueh. Igoe rot ateueh. Nyan peutreun u bawah, igoe rot iyup. Ka trok bak teungoh, trok bak teungoh, peuet ateueh lom. Nyan peutreun u iyup lom, tôb bak teungoh. Mulai bak teungoh, tôb bak teungoh. Cara jih lagée angka lapan teuéh. Kon teubalek, nyoe teubalek bak sot laén teuh. Angka lapan, neubayang aju angka lapan, watée tapeuéh. Ha, nyang meunoe cara siwak. Kanan atas, kanan bawah, trok bak teungoh, kiri atas, nyan kiri bawah. Nyan ulang lhée goe, nyan cara siwak.